Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Monggo jamaah anak sekalian, saderengipun kita nilai pengawasan kita macam arba'in rasail. Kados biasanipun kita sami-sami nyuwun dumateng Gusti Allah Ta'ala. Mugi-mugi atinipun kita ngaos kitab menika dadosaken ilmu ingkang manfaat, ingkang barokah. Dadosaken kita tiyang ingkang alim tur saged ngamalaken ilmunipun. Lan mugi-mugi barokahipun ngaos menika kula sampeyan saha keluarga kita sedaya dipun slametaken saking kathahipun musibah wonten ing akhir zaman. Lan mugi-mugi kita sedaya selamat wilujeng wonten ing alam dunya ngantos dumugi wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin. Ala hadirin yang ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana fi ashabihi wa ahwalihi fi din wa darwini. Amin ya rabbal alamin. Seperti kula wangsuli wonten ing penjelasan pengaosan bab ini, bila Gusti Allah Ta'ala dawuh wonten ing Al-Qur'an ing menika surat Al-Maun ingkang rupi ayatipun fawailun lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Yang mana ayat ini dipun tafsiri oleh para ahli tafsir Al-Quran. Yang dimaksud dengan celakalah orang-orang yang sholat, yakni mereka yang membuat gampang-gampangan sholatnya, menganggap sholat ini adalah ibadah yang tidak penting. Bahkan saking adanya anggapan yang seperti itu, banyak di antara orang-orang yang sholat yang mana mereka sholat sudah di luar waktunya. Maka ancaman Allah jelas di dalam Al-Quran. Kumpulan umat manusia yang demikian kelak nanti akan Allah dimasukkan ke dalam neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal laylan utawi rakawe wate iku suwijine panggonan rupa jurang fi jahannami ing dalam neraka jahanam. Jadi neraka itu adalah suatu jurang yang amat dalam, yang mana neraka ini berada di jurangnya neraka jahanam. Langsung ratlaman dalam lagi wonten sing mengamani langsung ratlaman dalam lagi dijalankan fihi ing dalam watin walun fi jahanam ing dalam jurang neraka jahanam yang dinamakan neraka tadi. Napa sing dijalankan jibal dunia gunung ing alam dunia. Apabila di dalam jurang di neraka tadi itu dijalankan, ya, belum dimasukkan, cuma dijalankan kalau di atas neraka. Jadi kalau kayak sate ini, sing boten tilpun yang gede tapi namun ditaruh di atas bara api, lah
wa wala utawi neraka iku maskunun dadi panggonan iku maskanun dadi panggonane sapa manggonane manungsa ya tahawanu kang gawe gampang-gampangan sapa man bisolati kelawan nglakoni salat terus itu sedaya dipunselamaken kali Gusti Allah ila kejaba an yatuba ing tobat sapa man ilallahi maring Gusti Allah wa yadamulan ketul menyesal dengan benar-benarnya alama ing atas perkara farata kang wis dilakoni. Allah memberikan ancaman kepada orang yang menggagalkan sholatnya dengan dimasukkan ke dalam neraka, kecuali Allah masih memberikan belas kasih kepada kita, mereka yang mau betul-betul bertobat kepada Allah dan mau menyesal tidak mengulanginya lagi. Nah hadirin, tobat itu yang dimasukkan di sini itu adalah taubatan nasuha, kapok kelawan bener-bener kapok. Nah kapok istilah berdiam Jawa, kapok lombok itu berarti kapok-kapokan. Saat ini kapok tapi benjing tesik diwangsuli. Ngertos keterangan wonten ing kitab kados ngeten iki, kok awake saat ini kapok kok meneng moro-moro kok isih nglakoni niku berarti tesik dereng kegolong wong sing kapok alias taubatan nasuha. Makanya ketika kita mendengar keterangan yang demikian ini, keterangan yang begitu amat menakutkan, kalau hal itu betul-betul terjadi kepada kita naudzubillah min dzalik, maka kita semestinya dan seyogyanya langsung minta ampun kepada Allah atas sholat yang pernah kita tinggalkan dengan sengaja maupun yang tidak disengaja. Hadirin yang dimuliakan Allah, nanti kalau niki asal keterangan saking guru ngaji kula, pilih tiang niku nyuwun sewu misalipun bapak ibu kita sedaya, bapak kula, bapak sampeyan, sinten kemawon termasuk mbah-mbah kita, mbok menawi singen nate taksih kesan niku khilaf boten lampahi sholat, boten nglakoni sholat utawa saged sholat alias gelem sholat itu di usia yang sudah tua. Karena kewajiban kita untuk melaksanakan sholat itu ketika kita ini sudah mendapatkan usia akil balik, niku sampun wajib nglampahi sholat. Nah ini isih cilik niku wong tiyang sholat niku wajib ngurui. Kok dilarang anak yang diurui sholat tapi kok tidak gelem-gelem sholat, niku ya apa berarti tiyang sholat niku sing nanggung. Tapi nek niki kula termasuk sampeyan sing sampun SMP niki kathah ingkang balik wis ngerti lek sholat niku hukume fardu kok tesih ninggalno, berarti besok sing nanggung dosa niku awake dhewe. Nah, kok menawi wonten tiyang sepak kita, wonten mbah-mbah kita, buyut-buyut awake dhewe niki kok biyen nate nglakoni sholat tapi di usia yang sudah tua. Sedangkan tidak mungkin orang akil balik usia 50 tahun niku boten wonten. Rata-rata niku lek tiyang niku akil balik niku nggih lumrahe lek jalan niku saantawis yuswa kali emas, nek mbah-mbah niku di antawis ya kadang-kadang nggih sono niku wonten, nggih boten mesti tiyang rumah. Kadang-kadang kali emas, bahkan wonten yang wadon niku nembe ngalami khat niku wonten ing yuswa 13 kata ngantos gangsal sing boten lajeng boten sami. Tapi jarang terjadi kasus tiap niku mengalami usia akil balik di usia 25 tahun itu boten wonten. Balik di usia 30 tahun itu pun boten wonten. Nah, kok wonten misalnya wonten kasus, wonten kejadian ada orang yang baru belajar sholat di usia 50 tahun ya. Terus kemudian dia wafat di usia 60 tahun, dan diperkirakan beliau ini balik di usia 10 tahun, berarti kurang lebih selama 40 tahun dia tidak menjalankan fardunya Allah berupa sholat 5 waktu. Dia sholat di usia 50, wafat di usia 60, berarti di usia 10 tahun sampai di usia 40 tahun, 50 berarti 30 tahun ya. 10, 20, 30, 40 menuju ke 40 menuju ke 50. Leres berarti wonten 40 tahun.
Jadi di usia beliau mulai dari usia 10 sampai 40 sampai 50 tahun itu boten sholat. Nah, yang ini bincang tentang akhirat kali-kali Gusti Allah ini bakalan disiksa gitu. Karena di usia di situ dia sudah ngerti ancaman bagi mereka yang meninggalkan sholat, tapi kesederek satu kelamparan. Entah karena mungkin satu karena faktor dia masih belum mendapatkan hidayahnya atau nomor dua dia kepengen sholat tapi tidak wonten sing muruhi. Dia kepengen belajar sholat tapi kesederek wonten guru sing saged muruhi ya napa carane sholat. Sehingga di usia 50 tahun dia baru melaksanakan sholat fardu 5 waktu. Di usia 60 yang beliau kemudian meninggal dunia. Nah, terus bagaimana kita sebagai anak turunnya, kita sebagai anak cucu dan buyut-buyutnya ini, agar keluarga kita, mungkin mbah kita atau mungkin orang tua kita yang dulu pernah meninggalkan sholat dan belum sempat mengqadha sholatnya selama 40 tahun tidak sholat, ibu kita diperbolehkan sebagai anak cucunya untuk membantu mengqadha. Jadi awak ini caranya sholat di persis mungkin sholatnya sebagai niatnya qadha, tapi dihidiyahkan saya melaksanakan sholat ini tak peruntukkan ganjarannya untuk menebus sebagai penebus waktu yang mana telah ditinggalkan oleh mbah saya dulu selama 40 tahun mbah niku mboten sholat. Terus sekarang ngepeng kalau sehari ini kula panjenengan sholat niku 5 waktu, sehari dapat 5, tinggal mengalihkan kalau setahun itu ada 365 hari, 365 hari itu kita kalikan 5, itu baru dapat setahun. Berarti apa kira-kira sholatnya pinten? Berarti sholat subuh ping 300 swidak 5, sholat zuhur ping 300 swidak 5, dihitung sampai untuk setahun. Nah, sholat samonten kata kan repot. Kita cuma seorang diri, atau katakan misalnya mbah kita ini punya cucu, punya anak ini jumlahnya 4, cucunya jumlahnya 8. Dihitung niku wonge 12. Kelakoni sholat 365 ping 5. Niku jelas kuanahan para. Nah, carane pun terus seperti carane pun kita angsal undang para tanti terpalih, para tangga-tangga niku diundang teng griya, misalnya griyane niku alit, mboten napa-napa diundang langsung wonten musala. Apa karo masjid diundang saged mungkin mundur jamaah tahlil, jamaah ibu-ibu muslimat, mboten napa-napa sing penting pokoke diundang tiyang kathah mengke didum. Nek mbah niku mboten sholat selama 40 tahun mboten nglakoni sholat. Berarti nggih karek kepeng kalau setahun tadi 365 niku dikalikan 5 niku nanti hasilnya sampai hitung dhewe kula mboten iso hitung-hitungan kesuwen. Niku mungkin hasilnya sampun sampeyan ping 40 karena mboten sholat selama 40 tahun mboten sholat. Nah, mungkin lek wis sampun dikalikan nanti dapatkan berapa jumlahnya. Iku kok didum. Misalnya Ibu Siti Rohmah pun nglakoni salat ping samenten. Ya, Bapak Saifuddin mungkin pinten, Pak RT mungkin pinten. Ibu Kaji mungkin pinten, Bu RT pinten, Pak Lurah sing derek-derek hati niku pinten. Pokoknya dibagi. Yang mana jumlah waktu yang telah terlewatkan dalam rangka meninggalkan sholat selama 40 tahun itu semuanya bisa dikodok di hari itu juga dengan selesai. Jadi artinya besok mbah-mbah kita, ya besok buyut kita dulu yang pernah meninggalkan sholat selama 40 tahun itu pun boten wonten tanggungan malih ing ngersanipun Gusti Allah. Carane ngoten. Dan mungkin keranten kula saha panjenengan sami-sami ngundang tiyang sak kampung niku kengken bantu ngotohi salate mbah niku mungkin sak wangsulipun saking napa namine niku saking masjid utawa saking musala sing didamel salat niku mungkin dianjurkan untuk diberikan upah, baik upah itu berupa makanan, sembako napa amplopan niku mboten napa-napa caranipun mengaten mawon.
Bila misalnya kelaki keluarga ini buatan mampu, ya sebetulnya apa saking anak turunnya mau, saking anaknya putune, ya sebut sakuan-kuan. Pokoknya genap selama 40 tahun, waktu sholat itu sudah ditebus semua oleh anak-anaknya. Itu ngoten. Pak insyaallah benjing teng akhirat bae awake dhewe sing awale dulu meninggalkan sholat sampun tandai niku sampai kalih Gusti Allah sampun boten gadah utang ing kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kraten repote ngoten para pakuke sholat niku pancen boten saged disepelekno sampai sing mati niku wajib untuk dikodoni. Carane mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Wa sholatu lan utawi sholat biha sebab sholat iku yang sungguh bisa menghasilkan apa sholat apa al-farqu perbedaan bainal mukmin ing dalam antarane wong mukmin wal kafir lan wong kafir. Jadi sholat niku adalah perbedaan antara orang mukmin dengan orang kafir. Pernah juga Rasulullah dalam salah satu riwayat juga ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, mal farqu bainal mu'minina wal kafirin. Ya Kanjeng Nabi, bedane wong kafir karo wong mukmin iku napa? Kanjeng Nabi jawab singkat, padat dan jelas, sholat. Kanjeng Nabi boten nambah-nambahi malih. Jawabannya ringkas padat, sapa sing perkara napa sing saged dibedakno antara orang iman dengan orang kafir itu namung sholat. Tak dheweke sholat berarti nggih iman. Nek boten sholat padha ngaku iman berarti imane sing belum temenan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad annahu ing sedune Kanjeng Nabi Muhammad iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi man utawi sapa wong hafadz kang jaga sapa oleh jogo ala sholati ing atase sholat akroma mongko bakal mulya aku ing atase man sinten sing mulya Allah Gusti Allah bi khamsi khisalin kelawan 5 khisalin pira-pira tingkah keadaan. Barang siapa yang menjaga sholat 5 waktu maka Allah akan memuliakan dirinya dengan 5 hal. Yang 5 hal ini tidak akan didapatkan oleh orang yang tidak menjalankan sholat. Apa yang pertama adalah yarfa'u, Allah bakal ngangkat anhu saking man apa sing diangkat dhaikal ais sumpeke kehidupan. Tombone wong sumpek niku salat. Makane wonten Quran niku wonten ayat wasna'inu bisabri washolat. Tiyang niku lek gadah kepengin napa-napa niku syaratnya namung kalih para rawuh. Sing pertama niku kudu dhewe sabar, sing nomor loro lek wis sabar ya kudu gelem nglakoni salat. Makane Kanjeng Nabi nggih ndamelaken syariat sing menika naminipun salat hajat. Salate tiang-tiang sing pancen lagi butuh sesuatu yang berat kepada Allah. Terus kemudian ketika orang sudah melaksanakan sholat, yang nomor 2 adalah Allah bakal ngangkat adzabal qabri, siksa kubur. Nah, siksa kubur akan Allah angkat bagi mereka yang ketika dulu di dunia niku sregep nglakoni sholat. Insyaallah muga-muga kita sedaya termasuk golongan ngiten iki. Amin ya rabbal alamin. Kemudian wayuti lan bakal Allah kei, Allah akan memberikan kepada dirinya kita baru ing dalam catatan amal perbuatan biyaminihi kelawan tangan dengan benjing para rawuh sak mantunipun kita sedaya dipun tangiaken kalih Gusti Allah saking alam barzah, saking alam kubur, dan dibangunkan di dalam satu tempat yang namanya alamul mahsyar, padang mahsyar. Maka Allah itu akan menggiring kita dibangkitkan oleh Allah, terus kemudian sama Allah itu dikirim pada kelompoknya masing-masing. Makanya di dalam riwayat para ulama-ulama dulu ada yang mengatakan barang siapa yang dulunya niku di alam dunia niku sregep maca Quran, nanti akan dikumpulkan sama golongan wong sing sregep maca Al-Quran. Wong sing sregep sholat sunnah besok ketika dibangunkan oleh Allah akan Allah kumpulkan kepada kumpulan orang-orang yang sregep nglakoni sholat sunnah. Wong sing seneng sedekah nggih ngoten dikumpulno karo Gusti Allah
di golongane wong-wong sing saged sedekah, wong sing ahli taubat, ahli istighfar, ahli sholawat niku pun wonten kumpulane dhewe-dhewe. Luwe-luwe Kanjeng Nabi nate dawuh al-mar'u ma'man ahabba. Menungso niku bakal dikumpulkan bersama orang yang dia cintai. Ketika dia hidup di dunia dia senang sama orang soleh, Pak, insya Allah besok kumpulnya di kali tiang soleh. Senengannya kalau tukang bal-balan ya nopo Pak. Biar senengannya yang donya niku senengannya Mbak Ronaldo, kalau Lionel Messi dan sak konco-konco ini. Sallallahu alaihi. Makanya kita ini diajari sama Kanjeng Nabi ketika hidup niku minimal kita ini pernah senang karo tiang soleh. Supaya nopo para hadirin, supaya benjing tanah akhirat itu minimal awake sing model kados ngeten iki niku dikumpulno, kok sampai dikelompokno karo golongane wong-wong sing pernah awake cintai di dunia. Ya kita teng alam donya kok seneng kali Mbah Hasyim Asy'ari, insyaallah benjing dikumpulno kali Mbah Hasyim. Kula panjenengan ketika di alam dunia kok senang mirengaken manakipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya insyaallah benjing teng akhirat kita berada di bawah bendera naungan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dan seterusnya. Umumnya bukan terkhusus, pada umumnya niku golongan niku dibagi pada tiga kelompok. Yang pertama dikatakan sebagai ashabul yamin, golongan orang-orang kanan, yang mana ini nanti orang-orang ini, kelompok ini akan mendapatkan khususiyah, akan mendapatkan cara bosone awak niku akan mendapatkan tempat VIP di surga. Niku golongan ashabul yamin. Iki sing teng mriki niku termasuk para golongane para anbiya, para rasul, para tiang-tiang soleh. Iki termasuk golongan kanan. Kemudian yang satunya niku adalah ashabul shimal, golongan kiri. Niki tiang sing masih 50-50 antarane selamat boten selamat krana entuk syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, boten selamat pancen boten ditulungi kali Kanjeng Nabi. Dadi iso uga golongan kiri niku iso mlebet surga, ya iso mlebet neraka niku nggih saged. Golongan yang masih tengah-tengah, golongan sing cara basane sakniki isih madesu, masa depane suram, akhiratnya neraka napa akhiratnya surga niku masih 50-50. Dan yang ketiga adalah golongannya orang-orang yang celaka, ashabus, dan mereka ini adalah para munafik, para kafir, orang murtad, dan semua orang-orang yang tidak pernah taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagi mereka yang ketika di alam dunia ini sregep nglakoni sholat 5 waktu, menjaga betul-betul sholatnya, maka Allah akan memberikan catatan amal perbuatannya dengan tangan kanan, dan insya Allah dia pun juga termasuk golongan ashabul yamin. Wa yutilan bakal Allah paringi ing atase wong sing jaga salat 5 waktu kita bahu ing dalam catatan amal perbuatane diamini kelawan tangan kanan. Dia akan menerima catatan amalnya dengan tangan kanan. Wa yamurulan bakal nglakokno sinten Gusti Allah ala sirati ing atase jembatan siratal mustaqim, kalau berarti koyo dene napa kilat jret dikilat niku nek nyamper langsung bret. Maksudnya napa? Dilewatno siratal mustaqim itu mulai dari mizan menuju ke surga niku nggih cuma sekedap mata. Sekedap mata. Sekedipan mata klik mboten langsung butuh ngarepe lawan surga. Waya dulu lan bakal mlebu sapa wong sing lakoni salat al-jannata ing dalem swarga biwiri hisabin kelawan tanpa amene bisa dia masuk surga tanpa hisab. Ini berkaitan juga dengan hadis yang pertama dulu yang pernah saya sampaikan bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Amal yang pertama kali Allah LPG bahasa disampaikan area OSIS area panitia pertama kali yang nanti akan dimintai tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini sholat Pak ilmu jidat
taman kubilat wasailuhu amalihi. Apabila ditemukan pada sholatnya di dalam keadaan sempurna, sholatnya bagus, maka Allah pun juga akan menganggap bagus semua amal-amalnya. Wa in wujidat naqison ruddat wasailuhu amalihi. Dan apabila dicek di LPG sholatnya kok kurang pas, sholatnya tidak benar, sering bolong-bolong, kok boten dikotor, sholat sunnah 12, maka Allah pun juga akan menganggap semua amal-amal yang lain pun dianggap elek kabeh. Insya Allah kalau saya sergap sholat besok dan akhirat itu dijamin selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utawi sapa wong tahawana kang gampangane sapa man bisolati kelawan salate akoba mongko bakal den siksa mongko bakal nyiksa ing ngatasé wong kang gawe gampang salate sinten Allah Gusti Allah bi khamsa asyara kelawan 15 apane ukubatan ancamane siksane. Dan barang siapa yang menggampangkan sholat ini baru sing gampang memiliki para rawuh anak-anak di rumah ini sing gampang mitok terus ya ono apa sing minggat kaya ngono guys iki sing gampang mawon Allah akan memberikan ancaman kepada dia sejumlah 15 ancaman sitin 6 fitunya ketika di dunia wa thalathin dan 3 hal 3 ancaman indal maut ketika dia sakaratul maut ketika nazak wa thalathin dan 3 inda tululihi ketika dia masuk fil qabri di dalam alam kubur wa thalathin dan 3 lagi inda liqa'i rabbih ketika dia berjumpa kepada Allah ai tegese mau fil kiamat sampainya dia kepada hari kiamat fa ammalan anapun utawi 6 ancaman di dunia ketika dia masuk hidup di dunia ini, sanksi yang akan didapatkan bagi orang yang meremehkan sholatnya ketika masuk hidup di dunia falula mongko utawi sing pertama iku tanzalul barokah diilangi barokah hidupnya niku boten barokah nglakoni napa kaya-kaya boten wonten manfaat umur niku kaya-kaya gak ono gunane tambah tuwek tapi tambah gaplek peringilan ya basa tiang kula niku daerah kula iki tambah tuwek tambah petakilan tambah tuwek mboten tambah eling mati tapi tambah eling karo sing ana ndek omah duwite mobile omahe bojone pangkate jabatane dan seterusnya hilang sudah keberkahan yang akan dia dapatkan ketika di dalam hidup min umri saking umure mana wasania tulan sing nomor 2 Allah akan tumha bakal menghapus si masolihin tondo-tondo kesolehan min wajahihi dari wajahnya niku akan dihilangkan dari tanda-tanda kesolehan. Dan bagaimana caranya Allah? Mungkin ketika orang itu melihat wajahnya itu tidak ada rasa seger. Kita sering melihat wajah-wajahnya orang-orang soleh niku nek di sawang kok niku luwih seger. Gurung sempat beliau ngomong, beliau baru berjalan lewat di depan kita itu kadang-kadang kita merasa dinasehati. Beliau nggak ngomong, namun 5 tok mesem. Yes, kadang-kadang juga sambil salam, assalamualaikum, ya Allah nak kabarnya. Maka tok niku tengah hati niku seneng. Kadang-kadang sampai greweli. Atus nuwun sewu, panjenenganipun almarhum Hadratus Husain Barie Nasrani Al-Isaki Al-Khidmat niku niku sering para jamaah khidmat niku napa namanya ngendikan ketika Mbah Asrori niku medal saking kamar pribadi ni wonten masjid niku medal mawon niku kaliyan beliau lenggah wonten kursi roda niku para jamaah niku langsung gemeter rasane antara seneng terus napa gredeg pun campur dados setunggal niku Mbah Asrori namung medal mawon saking kamar dereng sempat ngendikan ngono niku sampun dadosaken tiyang-tiyang niku teng ati niku adem, teng ati niku langsung bunga sumringah. Kula nanti nggak ada rencana niku tiyang Nganjuk. Niku nanti cerita. Dewe niku nggak ada sederek niku. Sanjange niku setiap sebulan sekali niku pergi ke Solo. Zaman tesih Al Habib Anis bin Alwi Al Habib niku tesih sugeng. Habib Anis tesih wonten sing.
Niku cerita niku jarene setiap berapa bulan atau bahkan setiap minggu niku dari Nganjuk menuju ke Solo. Tidak ada niat apa-apa, saja ini nopo. Saya itu hati saya sumpah. Saya itu pikiran saya itu lagi cupek. Saya pergi ke Solo. Ya, saya ikut pengajiannya Habib Anis. Bahkan kadang-kadang saya datang di luar pengajiannya Habib Anis. Saya datang kepada beliau jagungan sama Habib Anis ngomong senyum, tanya kabar, ngomong gini, selesai sudah saya pulang ke Nganjuk niku. Rasa senang saya ketemu sama Habib Anis itu sampai berminggu-minggu itu tidak bakalan tidak hilang. Padahal dengan saya sama Habib Anis saya cuma diajak nunggu, diajak jagungan, mesem, ketemu sama jamaah. Ini tengah hati ini langsung senang. Bahkan susah-susahnya seketika hilang tanpa adanya penyelesaian. Solusinya keluar tanpa adanya solusi. Penyakit susahnya hilang tanpa adanya berhasil. Pokoknya terkotok ketemu sama Habib Anis, kumpulin itu langsung senang. Dan rasa itu katanya beliau rasakan sampai berminggu-minggu. Nah ini yang dimaksud dengan simas sholihin. Wajah yang soleh niku lek disawang niku garai adem, garai hati niku tenang. Tapi tidak bagi orang yang meninggalkan sholat atau mereka yang selalu bermain-main dengan sholatnya, maka tanda-tanda kesolehan itu akan dihilangkan oleh Allah. Sehingga ketika orang itu datang bertemu dengannya, seakan-akan tidak ada sedikit pun bekas yang ada atau bekas yang tertinggal di dalam hati ketika usai dari perjumpaan dengan orang tersebut. Watali aku tawi sing nomor telu, kulo amal itu tawi satu amal. Yang manukan amal sokoman ku ing dalam amal layu ajiru ora diganjar ku ing atase amale sapa sing ora ganjar Allah Gusti Allah alaihi ing atase man. Ya, segala macam jenis amalnya Allah tidak akan menghitung dari amal-amal orang tersebut. Jadi kaya-kaya sedayane amale awake dhewe niku nyantole ning salat. Password bukan amal manusia itu pancen salat. Passwordnya salat. Pun sudah itu sudah harga paten mutlak ya, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian warobiatu tawi sing nomor 4 iku layar faku ora bakal ngangkat nyata-nyata pun saya layar faku ora bakal diangkat lahu maring wong sing tahawa nabi sholat apa sing ora diangkat doaun dungane ila samai maring langit. Basa sederhanane wong sing gampang sholat niku dungane boten diijabah kali Gusti Allah. Wal qamisatu tawi sing nomor 5 iku laisa lahu ora lahu marang wong kang ninggal salat ora ana apa hadun bagian fi doa isholihin saking dongane pira-pira wong kang saleh. Nanti kan apa ya ini nanti ngendikan doa yang selalu kita baca dan senantiasa harus kita baca niku doa sing niku Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya wal amwat. Al ahya minhum wal amwat. Niku jangan sampai ditinggal Allah. Karena di antara Allah ini juga membuka rezeki kita itu dengan banyaknya kita ini mendoakan orang muslim. Semakin banyak kita mendoakan orang banyak, semakin banyak pula rezeki yang akan datang kepada kita. Doa niku kados cermin. Nek awake ning ngarepe cermin niku mesem, cermine balik mesem ning awak dhewe. Ora enak sampean ngoco ning ngarepe cermin sampean merebut moro-moro cermine mesem. Iki berarti cermine berhantu. Untuk sampean niku ning ngarepe cermin sampean mesem moro-moro cermine merengut. Itu berarti cermine ana demite. Jenenge cermin niku nek kita melihat cermin dalam keadaan senyum, cermin juga akan senyum kepada kita. Kalau kita merengut di depan cermin, cerminnya juga akan merengut kepada kita. Itu perumpamaan doa. Nek awake ndongakno wong niku apik, kita nanti juga akan dapat barokah doanya orang-orang yang baik pula. Intine dongane iku bakal balik ning awake dhewe. Nek awake ndongakno wong karo donga sing elek, dongane bakalan balik ning awake dhewe. Nah, kalau kita mendoakan orang muslim dengan doa-doa yang baik terutama agar dosa-dosanya diampuni,
maka sebanyak orang muslim yang saat itu kita doakan, maka Allah pun juga akan menghapus dosa-dosa kita sebanyak dosa orang-orang mukmin yang kita doakan. Penting ini. Bahkan di dalam kitab Wasyatul Mustafa, Kanjeng Nabi nanti jawab, man yastaghfir man qala astaghfirullahaladzim li walidayya wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khamsa wa isrina marratan katabahu Allahu min awliya'i atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kirang ini dawuh mengatakan, barang siapa yang setiap hari membaca astaghfirullahaladzim li walidayya wa lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat sebanyak 25 kali, katabahu Allahu min awliya'i, maka Allah akan menulis dia, mencatat dia sebagai seorang yang menjadi wali-walinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wali itu pancen pekerjaannya ndongakno wong. Makanya orang yang ceritanya kepengen jadi wali tapi senengane ndak rukun karo wong. Ya senengane ngelek-ngelek wong, senengane nyalah-nyalah wong, senengane mengfonis kamu neraka, kamu nanti masuk ke jahanam, apa iki dosa haram, neraka, ndak ono ceritanya. Karena hakikatnya wali Allah itu senantiasa cinta kepada orang lain dengan cara mendoakan. Nah, adapun orang yang ketika di dunia ini gampang sholat, maka dia tidak akan termasuk kena kesababan Tuhan wong saleh. Dia tidak akan termasuk ke dalam doa-doanya golongannya orang-orang saleh. Terakhir, wasati 1 tahun 6 takhruju metu apa rohnya orang yang gampang sholat diberi imanin melawan perbuatan ini dimana untuk belajar mati subul khatimah wa amalati tusibu idal maut wallahu a'lamu bishawab. Al-Fatihah.